Me a ungil tutau el mo er a rebek el chad, kede kuk mermang er tia el program er kid er a Dotaut. Dotaut, tekoi er a ureor. Doing business in Palau. E le sel dedu business a rechad a mo omdasu el uase te kuk di chad er a siobai. A lechub e tia el siobai a tekoi er a Siabal. A business a tekoi er a Merikel, e a tekoi er a ureor, tia a tekinged a rechad er a Belau. A rokui el ureor el doruul, om ngar er a government, om ngar er a private sector, a kuk ngar er a NGO, a lechub e kuk a chad er a makit, aika el tekoi el rokui a di tekoi er a ureor, e kmal klengeltengat el mer kid, me ak kmal oureng a sulir a rebek el chad el kuk obengked er chelecha el tutau er a Dotaut. E tokubets el oureng a sulel ngka el kmal special guest er kid. Ng tokubets el guest er kid er chelecha el tutau, a Kiru Nicole Kanai. E ngka a kekerei el chad, el chad er a Belau, kmal ungil dil, e oureor el obengkel a Ministry of Human Resources, Culture, Tourism and Development, sel super ministry, MHRCTD. Me ng ak kulturk er ngii, e uchei er a domuchel e Kiru, ak kmal di mo chuieuii a chimo el bades el kuk melutk el kirem. Sulang. E tiang a debetik er ngii er a 1 Timothy 4:12, e tiang a uase, "Let no one despise you for your youth, but set the believers an example in speech, in conduct, in love, in faith, in purity." Wow, tia kmal kora. O, e ak kora di uluul el tekoi er a Belau, me tirke el kuk orrenges el kmal sorir a tekoi er a Belau, tiang a Dios a ouchais el uase, a remekekerei el chad, ng kmal tokubets el mo er a ua ia Kiru el kekerei el chad, me a remekekerei el chad el uase, lak becherei di el chad me bo lechetirir er kau le ng kau el kekerei el chad. Ng bai ke bai di mo ochotii el mo er a rechad el oumerang, sel kuk example, sel kuk teletelem el ungil mengedecheduch, e ungil a blekerdelem, e ungil a chad er a bltikerreng, me a chad er a klaumerang, el melemalt a rengum. Sei kid, me ak kmal mereng a sulel a Kiru, e kau tia el kuk obengked er chelecha el tutau el kuk medengei el uaseng, aike el bo mouchais, a dirrek el kmal mo ngosuterir a rechad er a Belau, tokubets a remekekerei el chad. Me a dirrek el kuk meklou el chad el kiei oungalek me a rumekeroul. Me ak kmal mereng a sulem el mo share er chelecha el tutau. Me ka kuk bo mo muchel e dolemolem. Okay, ke mera el mesaul e Irene, e mera el mesaul, mera el dmeu a renguk el mla lmuut el mei el kuk ta er a interview, a last ak mle kuk di as a personal endeavor, el 680 movement, ng di chelecha el sils ak ngar tiang el omtechei er a obis er kemam er a MHRCTD. E sel obis a ngar er ngii a Bureau of Human Resource, e eungel a Division of Youth and Career Development. E sei a ua el obis el ngar er eungel as a National Youth Coordinator and Media and Communications. So, kora mle betok a ki moruul er tia el mlo merek el rak me a tia el uchelel el rak. E mle sel ua el main el goal er kemam a revise or update er a National Youth Policy. Me a ureor a ulemuchel er a last year. E ngak me a one er a partner er kemam er a UNICEF a mlo merael el melai a consultations er a ministry, me a rebebil er a NGO, me a remurt el bebil er a stakeholders. Ng di chelecha el rak, el kora ua el, aki kildmeklii a school outreach, school consultation, el kora mo dechelel tia el youth policy. Di soak el kora share el uaseng, ngera kora mle telengtengil a development er tia el policy. Me ng, of course, ng mle ministry er kemam a head er ngii. Ng di mle okiu sei kid el executive order, mla er a President Surangel Whipps, Executive Order 451. EO 451. Oi, el ouchais el uase Division of Youth and Career Development a ngerechelel a meruul a program er a rengalek, me a lechub e te ki coordinate or kora di sel coordinate a ua el ngar er ngii a resources er kemam e ng sebecham el share, aki kora olab aika kid el information el omesterir a youth, el uaseng a lsomi el meruul a program er kemiu. e ng ngera kom mo er ker e mla funding, me a lechub e ng ngera el venues a available el mo er tir. E kom ngar er a national me kom kora oureor el obengterir aika el rokui el state, e? O, oi. Okay. E dirrek el ngar er ngii tirke el state youth reps. Se er a uchelel a process a ki mle include er tir el kora di ouchais el se tia kid a ki moruul er ngii, e ng ngar er ngii a input er kemiu, e ki send er tia el draft policy el eko er kemiu me kom mesang. E ng di el year, ki mle somam el mla input er a rengalek. Mla er ngii a one er a survey el ki meruul er ngii er a last year Labor Day, e mla er ngii a job fair el loruul er ngii a Chief August, me sel Division of Employment Services. E ki mle invite er a rengalek er a skuul, rokui el high school, el uase mei me a om apply me a lak e ki di somam el ochotii sel teletelel a job hunting. Uaisei. Ng mla er ngii a bebil er a vendors el, whether they were private or NGO, restaurants or Tiang mla er ngii er a PCC, o kom mlo er ker e? Mla er a Ernguul Park. Ernguul Park, e mle oingerang er a last year? September 1st, oh, Labor Day, mla start a skuul e. Yeah. Oh, e Labor Day, okay. Me aki di mle reach out el mo er a high school, me ng mla er ngii a rengalek er a Apply School, Mindszenty, me a PMA. A lungil, a lungil. Me a ki ulusbech er se kid el techall er a job fair, el dirrek el conduct er a one er a survey. El kora melai a uldesuir a rengalek el uaseng, ngera ikel top three, el kora priorities or uchul el kired el mekedmokl er a kuk klengar er a youth, like, ngera ikel kora kmal pressing issues, kora metitur el oleuid er sei, like, Ng diak kmal di ungil, ka bai di mshare, me ng ngera luluuchais er kau el ikel lodung top three, ikel kmal, el kldei el meklou a ultutelel er a uldesuir tir el mei, me kekerei el chad. Yeah, so aikel mle top three, mla er ngii a mental health. Mental health, mla er ngii a drug and alcohol abuse. Oh. E mla er ngii a financial problems. Oh. E di soak el share el uase sel financial problems el bebil e ng mo, you know, based off er sei the survey ki meruul er ngii er a last year er a Labor Day. Me tia el school outreach el ki meruul er ngii, and hale di chad el uase, sel ki meruul tia el school outreach, aki dirrek el mle administer tia kid el survey el mo er tirke el ngalek el ng oumesingd er a rengalek er a high school a mle participate er sel first survey. Oh, di tia el, okay, the second time around, aki kuk mle oldingel er a 7 me a 8 er a bebil er a elementary schools. Junior age, junior high. Yeah. Tirke el a mla mo 12, 13 a rekrir. Yes, se uchelel a youth age er a policy er kid a 13 to 24. Se kid el age range, 13 to 24. E mle interesting le se er a return er Belau, e ak ulemdasu el se, oh, ak mo oureor el obengterir a youth, me a ungil e ngak a kmal di 1 year e ak mo 35 e mo diak youth. A lechub e ki bo mstart el mesuub er tia el policy, sel mlo merek el sel mle 2016 to 2020, te mle specify er se kid el policy el uaseng 13 to 24. Oh, el a tililai el 13 to 24, sel dedu youth el tekoi er a Merikel. Tirke el ngalek el omechellal, el kora omechellal el mesuub el mo meklou el chad. Yes. Le sel kuk bo pass er a 24 el mo de, el 25 el mo 35, e ke mla mo young. Uai a kiru a young entrepreneur, e dirrek el chelecha el sils e ng kuk ngodech a kungel, National Youth Coordinator. Okay. E se kid el 13 to 24. Young adults. Aki mle keep er ngii, le ki lumdasu el uaseng tia kid el age range a mera el ungil, le ng dirk sebeched el omekrael a rechad el mo er a ikel tir a sorir, either sorir el meruul er a ta er a klebesei, me a lechub e ng whatever opportunity, whether it's educational or vocational. Me a ungil age, 13 to 24. Uai a kekerei el dellomel el chelecha kemiu a olengeseu el kora mengoeas e osiik a ikel. Uaisei, okay. Me ka bo er sei kid el kuk, ngera mle inspire er kemiu er tia el youth policy? Ngika el suicide, se lechub e ng ngera er a beluu e kora medebedub el mle inspire er kemiu me a Well, se er a ki moruul aika el school outreach, for one, well, kora dimlak a rechad el, tirka el ngalek a dimlak a lodengei el uase ngera youth policy me a ngera belkul, tiang mekera el lousbech er ngii, mekera el bo el klungiolir er a ta er a klebesei. Me aki merael er aika el skuul el ouchais er tir, I wanna share, we also visited 14 schools, Oh, wow. a mix of private me a public. Ki dirrek el mle oureor el obengkel a MOE el kuk mo visit aike el public school. So, with the recommendation of Director Aida Kilcullen, of course, Minister Jenkins a mle oversee, yes, kemam a aike kid el networks el uasei ng ungil e ki mo oureor el obengkel a techang. Me a Chief Makaria Tellei, me a Deborah Blue. Tirke kid a kora mle guide er kemam el uasei ng ungil skuul e, ngera ungil skuul e ki bo er ngii. Me aki for elementary, aki mlo er a Maris Stella Koror Elementary School, Desbedall Elementary School, Ngaraard, and so many more, Ibobang, Belau, Modekngei. So we kind of got the samples from different areas er a chelsel Belau. Bek el bedengel a skuul. Yes, and what was interesting, me a sebeched el mesa el uaseng, el chelecha el beluulechad a mera el mla mo ngodech. Ngar er ngii a ikel ungil me a ikel kuk mekngit. E a rengalek a kmal overexposed el mo er a technology me a information. Ng sebechir el di ngodech e ng ua tablet e ngera ngklel, e Google a one el word e ng ochotii a ngera ngklel, like, bek el bedengel a result. So, information a mera el di ngar er a cheruel el mo er tir. Kmal mereched. So, when we did the school outreach, the school outreach, aki soiseb e rullii a activities, el ki omekedong er ngii el democracy. So, ki rullii a kora ballot er tir, el ngar er ngii a ikakid el 15 priorities, and if I can read some of them. Yes, please, and share. Mla er ngii a mental health issues, poor nutrition, STIs, limited education and training opportunities, unemployment, financial problems, violence in the family, bullying, economic and social inequality, problems participating in political decision making, environmental disasters and risks, challenges caused by climate change, disconnection from cultural heritage, drug and alcohol abuse, and if ngar er ngii a one el kora dimlak kim see, e ng ngar er ngii a option er tir el kora fill in er se kid el others. Others. Yes. And this el mle quote er ngii a mental health. Yeah. Me se mera el klou a ultutelel e ng ngika el uldesuir a rechad me a uldesuir a rengalek, aika el tekoi er a uldasu me a mo emotions me a bother er a rechad, aike el mo er a uldesuir me a rengrir a rechad. E sel ongerung a a mle, out of those issues, ng aike el top three a mle mental health, drug and alcohol abuse. Se er a ki mo ker er tir el ngalek, sel mdu drug and alcohol abuse, ngera belkul a tekingir. E ngalek a oumesingd er tir a kmo vaping. Oh. So it was really interesting 'cause ng kuk dimlak kim expect el uase vaping a mo one er a lolekoi er ngii. Oh, e ua ika, kemam el kuk meklou el chad sel mdu drug and alcohol abuse, e kede omdasu el uase, oh, e ng kuk mera el di melim a rrom, kuk omekall, e mekerang. Engdi tir a uase vaping, e. Er a kuk demographic er tir. 'Cause di oker el uase ngera ikel top three problems er a youth is facing er chelecha el sils. Me chelechang kede mereng a sulel a rechad er a Olbiil me a president er a elii el mlo pass er seikid e rullii el mo llach, sel mo ban a e-cigarette. Yes, yes. E sel ongedei a kuk, it was financial problems, and the interesting thing was, you're saying, aki mlo er ker el skuul, e ng ngar er ngii a kuk ngodech el top three er a. So overall, ng financial problems based off of our survey. Di sel ki meet er a rengalek er a skuul, and it would tie either as financial problems, bullying, me a violence in the family. So for the third option, it would be one of those three. Me ng kora mle alternate er a belongelel a ikakid el three. Tia el kmal klou a ultutelel dirrek, le ng a remeklou el chad a ng di kemeldiil a rechad a mekiis el mo kakoad a tekoi er a udoud. Me a rengalek, of course, e tirka a affected. Me sel ledu financial problems, e ke kau tia el uaseng a uldimukl er a a domestic, me a rokui el bo el suffer er ngii. E sel bo lemerek tia kid el dotmocracy, sel sengkio, aike el top three er a uldesuir. E ki mo merek, e break out el mo group. Me ki ask er tir el uase, okay. Aki oker er tir el uase, ka mo ouchais el uase ng sel mo omes er tia el issue, tia kid el problem. Omomdasu e ngera sebechel a national government el rullii. Omomdasu e ngera sebechel a state or community leaders, el whether te chad er a, you know, government office or te kora traditional leaders, o cheldebechel, and then ngera sebechel a skuliu el rullii, me ngera sebechel, sebechemiu el kuk youth el rullii el kirel el kudmeklii tia kid el problem. Me ng aike kid el four question, aki di mera oker er tir e kora alternate. E ak dirrek el ngilai a compilation of those solutions. So me sort of share a bit. From them, el tir a ouchais, me kom share. Yes, so, and also, ng ngar er ngii a one er a school el kora te mle seventh grade, oh, te mle eighth grade, e me mle interesting, el ng te kora ua el mle connect aika el top three issues el kuk mle choose: mental health, drug and alcohol abuse, and financial problems. Te mle kora kemam el uaseng, te a rechad er a blimam el stress, 'cause, you know, tirka a seventh, eighth grade, me aki kmo tir el sel, ng di expect el uase kemiu a oureor, but kuk di mo nguu el osengem er a rechad er a blim me a lechub e te kuk kora extended family. Te uase, a rechad el chad di meringel a bderir el kirel a siukang me a lechub e ng cost of living. Me aike kid a mo uchul a te mental problems, te stressed out, anxiety, e mo look towards coping mechanisms and drug and alcohol abuse. E ng mo uchul a financial problems. So it's interesting el uaseng tirka el eighth grade a mle notice er aike el cause and effect of their environment. At that age, te mekekerei el ngalek e dirrek el mla mo omtab. Yeah, ngak a di kuk experience er ngak growing up, ng kuk di mla kudengei el uaseng er a mental health. Me a bla ngii a problems or stress, ng ak kuk milkeroul el kede di, you know, kede di choitii e focus er a positive, me kede omdasu er tia. Like, oi, ng ngar er ngii a ngerang me a ngerang, but ng mla er ngii a ikel kuk coping mechanisms er ngak el just to push it to the back of my mind, e mo er a buai el di ngii me a lak a ngerang. You know, kind of masking. Yeah, occupy my time, el diak kumdasu a ikakid. But it's a different age, me ng. Me ng dirrek el sel temed el go through er a COVID el mlo edei el rak. Yeah, of course, a mental health a sel lsekum ng diak a ngera el loruul a rechad, e te kmal mo klou a uldesuir er a bek el ngera me a ngera el duubech. A lsekum ng songes a udoud, a rechad a ngar er a siukang, te kmal mo omtab. Le kede mle chelellakl el edei el rak el diak a ngerang. Uaisei. O, oi. And in some, el bebil er a taem a lak a resources er kau el kuk kora make use of your time, and aikakid a kora mo stuck in your head. Uaisei. So, ngera ngodech el bla el share? Yes, so mla er ngii a bebil er a solution, so for, like, mental health, betok er tir el oumesingd er aika el schools el ki bla mvisit a uase le bo er ngii a therapy services, actual mental health counselors er a chelsel a skulir, which ak mla mengedecheduch er a MHHS me a MOE, ng ngar er ngii a sel school health screening, and there is one counselor in, like, some of the schools, but it, a kuk bla el explain er ngii el mer ngak, it's like one counselor for every three school kind of situation. So, ua de ngesonges er a counselors. Yeah, kede ngesonges. Ngar er ngii, ng di ngesonges a resources. So, a lengar er ngii a rechad er Belau, el ngar er a ikrel Belau, el ngar er ngii a expertise er tir a ua mental health, or, you know, they have a degree in psychology. Yes, aki kmal ousbech, kede mera el ousbech er a beluu er Belau. O, e kmal mesaul el ouchais er tir el kid. Bo lodengei er a rechad er Belau el rokui el uase kede ngesonges a counselors er kid er aika el skuul. E aike el luluuchais er a rua kiru, tirka el ngalek a kmal, Te uase ng kmal mo ungil a rengrir a lebo el betok a therapy. Uaisei. O bo lsebechel ngar er ngii a kuk therapy er a skulir. Uaisei, sorir a aika el, sorir a bo er ngii a programs, therapy sessions, el sebechir a rengalek el open, el kirel a feelings er tir, me aike el kuk kora mengesang er a uldesuir, el sebechel el train er a school counselors, el ngar er ngii a bebil er a school el kuk di guidance counselor. Uaisei. Omekrael a rengalek el mo er a career path er ngii, a kuk ngar er ngii a di sorir el di someone to vent out, a trusted individual, el sebechir el mesaod a problem er tir, e diak el bekikl el uase a diak, keskelek, or ng di mo oltobed e ouchais er a rechad el uase. Uaisei, tia me a klou a ultutelel sel kekerei el ngalek. Uaisei. E dirrek el mle sorir a kim spread awareness, national government level. So, ak mera el ungil a renguk el uase ng mle sebechek el dechokl el obengkem er chelechang e kora share aika kid, e le ak mera el oumerang el uase sel kuk rolel a spread awareness, ng kired el ousbech a media platforms, you know, that's one of the ways we can help. Just getting that information out, kuk di share aike el kibil, di kora aika el outreach. O, ng diak, dirrek el kmal mesaul el ngar tiang e kiru el spread awareness, ouchais el a remekekerei el ngalek el youth a dirrek el meklou a ultutelir, ng kuk diak di el meklou el chad a meklou a ultutelir. A rebek el chad el tolechoi el me mo chuodel a di klou a ultutelir. So sei a mle kora one of the main or common solutions er tirka el ngalek er a school, sei kid el providing the services for therapy. And then for sei kid el drug and alcohol abuse, mle sorir a one, increase prices. Yeah, another one was stop selling to minors, or stop selling, period, which aki kora uase, you know, it's a, we can take small steps for sure. Me a one er tir a melekoi el uase, you know, strengthen law enforcement. And that's on a national level. Er a kuk state level for drug and alcohol abuse, te melekoi el uase ng kirel mo er ngii a neighborhood watch. Neighborhood watch. So if you see something, you say something. Yeah. Neighborhood watch. Me chelecha sel kuk te nguu er kid a rechad er Belau e bo aika el bla mesaod. A awareness a kmal ungil le kau a dirrek el ke National Youth Coordinator, ng di ke in charge er a communications me a media er kemiu e. Me ke mo blechoel, ng diak di el tia el show. Ke mo blechoel el open el ki mo oleker er kau el mei me ke mo mesaod. Yes, me a lsoam e kuk mengetakl er a tela er a kuk youth el di obengkem. Me sel bo er a public el kmal mo mesisiich a awareness, e a rechad a mo, oh, yeah, they mean what they say. E a sel services for therapy, se mera el a kuk bo dongesonges a rechad er Belau ng mla mo sebeched a llach a mla allow er kid el hire a rechad er a Merikel, me a rechad er a RMI, me a FSM. Me ng kired el open aika el private me a public sectors el mo hire a therapist, psychiatrist, psychologist. E sel kuk uase bo lstop el omechar, kede mereng a sulir a remeruul a llach. Me chelecha te mla rullii a llach el ban a e-cigarettes. Me a law enforcement te kid ongtik el mo er tir. Instead er oldekedek er ngka el youth, e bai mo oldekedek er ngka el olterau. Le ng diak el ngerang. Sei a dedung root of the problem. E ngka kid a kiru el ouchais el uase tirka el youth a olengit el uase increase a price me a lechub e mstop el olterau. Le, you know, addictions, e tirka cope with mental health, me a ngerang, te osiik a mechanisms for coping. E kid el meklou el chad, if it's true love, e lak molterau. Uaisei, that's true. Me a law enforcement, please, instead er a oldekedek er a youth, e bai penalize er a rulterau. Yeah. E sel neighborhood watch, a ongtid a mo er a rubekul me a remechesil Belau. Bo loruul a buil, e bo lengar er ngii a ikei. That's what te dirrek el mle mention er sei. Mle interesting le ng ngar er ngii a bebil er tir a solution a uase for drug and alcohol abuse, e ng sorir el ask er a traditional leaders el uase, a lsebechel, el regulate er a omelim er aika kid el customary practices er a omengat me a lechub e ng kemeldiil. Bo lak a ua ikei kid. That's what the young people were saying. So it was very interesting that they even thought to that level, even if te diak el participate er a siukang, they're observing what's going on. Ikei kid el surroundings. Te bai kmal smart el ng te observe e mesa el uase, sei kid el product a mo made available a uchul me. E le sel loruul a omengat, me aika el kemeldiil, e ke medengei ng ngar er ngii a remeklou el chad el uase, bo mngai melir a rebuik, bo mngai melir a remo mengiis er a olekull, bo mngai melir a, me ng mera el tekoi. A lsekum a remekekerei el chad a mla mo olengit el uase bo mregulate, e ng diak el lak el sebechel, ng sebechel mekedmokl. E kmal ungil tekoi el bai tir olengit. Oi, me a kumdasu e te kmal smart el ngar er a youth. Me a remeklou el chad el oungerachel aika kid el tekoi er a beluu el ngar er ngii. A bo lomechar a imelir, e lomechar a ungil el ilum, me a lechub e bo lola mengur, ngerang klel ikel healthy. O, kmal ungil, te kmal mesaul. For financial problems, and te milekoi er a national government el uase el bo er ngii a price control. Oh, price control. Yes, price control, increase wages. Uaisei. E ki mo ker tir el uase ngera sebechel a state or community rullii financial literacy. E kmal ungil. Tirka a mera el medengei a sorir, e medengei aikel solutions. Uaisei. Me chelechang kuk, el chelecha el bo mo ouchais, e kemam el kuk ngar er a private sector, me a mo obengkemiu a rechad er a government. Oi, financial literacy. Me ng mo sebechir a remekekerei el chad el sel price control a tirka el mekekerei el chad a kmal omes a internet. Me te kmal sebechir el mes el uase ng ngar er ngii a inflation er a beluulechad er chelechang. Uaisei. E ng ngar er ngii a PGST, el beches el new tax reform er kid. Yeah. Me ng a price control a dirrek el kmal ungil el solution, ungil tekoi el ng kuk diak bo el ngar er ngii a price gouging. Sel lebo er ngii a price control, e ng diak el sebechel el uase, o, a kuk Bangladesh store er a Ngerchelong a olterau er tia el osisiu el mango juice el 5 dollar, e a kuk ta er a stoang a, e a kulemes a ikel prices el, aika el comparison el PGST er a chad a complain, e ng ngar er ngii a bla el share er ngii a kuk merreder er kemiu, me ak kmal ulemes e ng mera er ngii ng diak el PGST. Price gouging. Ng ngar er ngii tirke el diak el register, e ng di te mla, e ng di te uase, o, hale ng techall er chelechang me kungas a cheral. Me ak kmal oureng a sulir tirke el obengkemiu el mekekerei el chad el uase price control a klou a ultutelel. Uaisei. O. Increase our wages, me dirrek el kmal klou a ultutelel, bo el ngar er ngii a value of their time. Sel loureor e lak di el omdasu el uase, o, kede mekekerei el chad me te kora di uase, ai, moruul a ureor e ng diak a belkul sal mo. O, bo el ngar er a bab a ududem. Uaisei. Ng kired el ruleterir el mo medengei el uase, their time is valuable. Financial literacy a kmal ki bo dedak el oureor el kirel. Me a dirrek el provide part-time job opportunities to students that they can contribute to their families. So, bla er ngii a kora, which, that's kind of something Minister me a MOE me a WIOA want to work on. It's still in talks, but the idea was el bo el intersession, e ng sebechel di merael a ikakid el part-time job. Me a bla el start er a summer, el oureor el 1 month, e sel kuk temel a break, e ng kuk ngar er ngii a urerel something for them to do in, you know, with their free time during intersession. A kuk lak el chad er a sports, me a kuk lak el chad er a arts, you know. E le a kumdasu e kede dirk ulemuchel er tia kid el beches el school calendar. Me a rechad a, o, e kemam a kora dirk mecheuid el uase ng oingerang a intersession e. O, me ng sel de bo desaod er ngii, kede mo medengei el uase a rengalek er a skuul a available er a oingerang, oingerang mo sebechir a kuk a rechad er a tourist me a ureor el ki ousbech er a tour guides, me a ngerang e ng mo sebecham el melai er tir. Sebechel di share el uase ng dirrek el sebeched el om interested el mo medengei a schedule, e ng sebechem el reach out el mo er a MOE, ngike el admin er a minister a kmal openly share a calendar. Sebechel email a calendar, e? Yes. Oh, okay. Me a kulengit er a kuk rokui el chad er a siobai me a tia kid a tourism el kora omechell a increase a mla mo betok a rechad el kuk mla mo omuchel el mei. Me bo domes er a rengalek er a skuul e a kumdasu a ikel energy er tir a dirrek el kmal klebokel el obengked el oureor e sel intersession er a skuul, me kom call er a MOE me a calendar. Yeah. Okay. Me ng soak el share a ikel kuk kora mle solution for those tying options, e mle financial problems, bullying, me a violence in the family. Me ak mla share a financial problems, for bullying, and on a state and community level, te kmo se, talk to children about bullying, proper punishment or impose fine. E ki mo ker tir el uaseng, ngera, like, ngar er ngii a rekemiu el omes a bullying er a delongeliu, and for sure ng mla er ngii, and we were asking, is it physical? Is it, you know, verbal? How are you being bullied? Mla er ngii a one er a skuul el mle share el uaseng er a di chelsel a school year. E ng ngar er ngii a teletelir el te mo exclude er a ngalek. So they're not necessarily calling them names, ng di te make, te rullii a ngalek el mo feel left out er a. That's bullying. Yeah. So it was interesting because we, aki dirrek el mle ask er tir el uase, okay, me ka hale de rullii a one exercise. Everybody had to bow their heads, close their eyes. E ki oker a series of questions, e te oldars a chimorir. E ki mo ker tir, okay, te ngar er kemiu a mla bullied. Ng ngar er ngii a mle raise a chimorir. Okay, te ngar er kemiu a mle bully. Half of those ones that were bullied were the bullies. And then, okay, te ngar er kemiu a mle experience a violence in the family. Half of the bullies experience violence in the family. So it's kind of, you know, it's a cycle, yeah. Oh, I see. Cause and effect again, and, you know, a kuk ngar er ngii a problems in the home, and they, you know, deflect those emotions and take it out on other people, which that's literally how bullying works. Oh, I see. El chelecha el bla mo ouchais, el chelecha el kmal ochotii el uase, sel ngar er ngii a rengalek el kaudebsochel, a bullying, sel tekoi er a Belau a se, te oudebsochel er a ta er a rengalek me a lechub e te kuk uase ng diak lobengterir me a ngerang. E kau tia el, aika el exercise el kemiu a mirruul a mla ochotii el uase ng mera el omuchel er a remeklou. Me a lsekum te ngar er a blai e mle experience a violence, mle kakoad a rechad er a blirir, me a lechub e te mo kesilik aikang, aikei a lemei er a skuul e ng kuk me tuobed. Yeah. Me ng mera el omuchel er a remeklou el chad. A rengalek a diak di el bechel el el medengei aika el teletael, yeah. Te mesuub e apply aika el teletael. Ke mesulang el share aikei. Yeah, me se kid el violence in the family, betok er tir a, aike el skuul el mle choose a violence in the family as one of those tying factors, child protective services. Oh, okay. And I know ng ngar er ngii a kora ureor el merael, e kirel sel kinship foster, foster home, foster child program. Yes. But I can't speak on that. Se urerel a Ministry of Justice, Family Protection Act. Yes. Oh, okay. Kuk mesterir el uaseng. Ng di mekekerei el chad a ulengit el uaseng. Yes, child protective, te kmo CPS, Child Protective Service, and reason being, one er a ngalek er a kuk remote area, one er a skuul er a Babeldaob a milekoi el uase kirel mo er ngii a safe place, ua ngalek a sebechir el mong and feel happy and feel loved. Yeah. They just want to feel loved and they want to be seen. You know, it's very, it was, for me personally, mera emotional. But I try to, you know, really just put on a thick skin to let them be free to share what they want to share. Ng diak a kmal chemat er kau el uaseng a kuk kirir er a chelid el ngar tia kid el deruchall, le ng omes kau uchul me kungil di le mesisiich a bedengem e se smile e mekerang, le you got a lot of love. A power of love a lmuut el mesisiich er a omengelebed me a ngerang, ngklel mo er a rengalek. A dil, ng ungil me ke mla mo ouchais me a rebeluu bo dekaingeseu e. Ia, omengelebed er a rengalek me a mla mo Ng mla mo diak el teletael er a ngar er a mong. Chelechang ng mla mo beches el beluulechad. Yeah, and ngodech a parenting styles, and of course, ng ngar er ngii a discipline, lsekum ng tekoi er a, they're acting out of line, and lsekum ng di diak a ngar er a loruul er ngii, and then they get short end of the stick. A kot el ungil discipline a tekoi er a cheldecheduch. Sel kid, sel mdak el omengur er kau me a rechad er a blim, el uaia, kemiu el mekekerei el chad el mla mo bechiil, sel mdak el omengur er kemiu me a rengelekiu, e a ltolechoi me a lengerang e sel molekoi, mera el tekoi er tir, ng cheldecheduch aikei a ungil discipline. O, e ng, believe it or not, tirka ngar er ngii a brain er tir. Ng kot el soak a demak e kirur se a ngalek e sel ledudelak el, ia, morael, mo er cheroid el mo er a ruum er kemiu e tirka el meklou el chad el cheldecheduch me ng, e a demak a sei, a bo becherei, bo bechititerir a rengalek, tirka ngar er ngii a bdelir, el kuk di osa milsterir, bechititerir me lorrenges. El osuub. El osuub. Me ke kuk kora di orrenges. Yeah. Me ke di ngalek e mo medengei, e mera el tekoi. How to conduct yourself, mo ngar er a, carry yourself in a public setting. Dirrek el mle one er a suggestion for violence in the family er a kuk state and community level a uase help center for victims in each state. Center for victims in each state. Tia kmal ungil el uldasu. E tiang a ongtirir a rengalek er a beluu, me kede mera el kaingeseu el chimo el beluu. Chelechang betok a private sector el kuk alta ng mo er ngii a ikel buildings er tir el dikea el siobai, e dikea el, me ng omko kede kuk kora mo ta rengud kid me a government, e ke sebeched el remuul el mo ikei kid el center. Yes. Mo er ngii a bathrooms, me a, ng kora mo ua tia el doureor. E te kuk di mo hang out er ngii. A lsel e have some opportunity el kuk meruul a ungil tekoi. Me sel last el mle soak el share er ngii for violence in the family, a uase traditional punishment by chiefs. No. As, on a community level, aikei kid a kora mle uldesuir. O, el a me ng kede, tia kede oeak tia el program er kid er a dotaut a tekoi er a ureor. E kmal olengit el uase a rubekul Belau a re chiefs. Le chelechang tirke el ua dedu te demad er a beluu. A diak el di loruul a, sebechir el meruul a buul er aika el bek el state. Ng sebechir el mo dengchokl e mengedecheduch er a remekekerei el chad. El lsekum ng ngar er ngii a ltilemellii el bully te mekerang, e te mesterir aike el dedu ng belsir el diak el udoud. El ng kiriu el mo mengiut er sel a kmo ng techang, me a klechel a kmo ng techang. Aika ureor el ngii a ua dedu ng blals e ng di rullii a ngalek el mo meduch a rengul e mo medengei el uase, hai, ng kirek el diak kluut el uaisei. A tang. Me tia el Palau National Youth Policy, e ki bla mcollect, e ki mla share el mo er a consultants er kemam, me ng sebechir include aika el data er a policy. Me a sel policy er kemam me a mo obengkel a action plan. Okay. E sel action plan, ua el kemam a Ministry of Human Resource, Culture, Tourism and Development a mo dmak el oureor el obengkel a MOJ, Ministry of Justice, Ministry of Education, MOE, and MHHS. Me ng ngar er ngii a ikel Health and Human Services. Me ng ngar er ngii a ikel five el policy priorities. El number one, a health and healthy lifestyles. Me a ungil. E a mo lead er sei kid el priority a for sure MHHS. Yes. Education, skills and employment, a MOE a lead er sei kid. Education. Yes, education, skills, and employment. And employment, okay. E ng ngar er ngii a justice, protection, and social inclusion. E se MOJ. MOJ. Justice, protection, and social inclusion. And social inclusion. Me a ungil. E a last el two, bo lead er ngii a ministry er kemam, participation in politics, culture. Se ng number four? Number four. Oo. Ka mluut el dulii sel number four. Participation in politics. Okay. With leadership. Culture. Participation in politics. Tia el politics a ungil tekoi. Excuse me. Tia el politics a actually ng ungil tekoi. Ng kora ua ia domuchel er a a rechad er a Belau er a ngar er a mo sel lebo er a bai el kau meeting. Kede uase politics a lebebil e kede mla nguu a belkul el mo mekngit, a lechub e tia ungil tekoi. Sel lebo el kldibel a rechad el osaod a tekoi er a beluu me a. I see. Participation in politics, culture, arts, and environmental protection. And environmental protection. And number 5, strengthening the enabling environment for youth. Strengthening and enabling environment for youth. Aike el last el two, MHRCTD a mo lead aike. And with those consultations e ki meruul a last year, e ki mlo er aika el each ministry el mo oker er tir el uase, okay, ngera aike el existing el objectives er kemiu el mo er a youth, and what are the gaps? Ngera kora plan er kemiu el kirel. And then we share the policy with them. So, align aike el objectives er tir me a youth policy. So for now, ngar er ngii a ongoing el ureor. Each, what we realized was, each ministry ngar er ngii a kora objectives er tir to put out programs for youth. Oh, I see. Me aki omes er a ministry er kemam el mo conduit, connect er a youth el mo er aike el programs and opportunities. A lungil. Me kemiu a uai om focal point, kom uaisei el center, e merekong e kom obengkel a MHHS, a Ministry of Health and Human Services, me a Ministry of Education, me a Ministry of Justice. E merekong tia el action plan er kemiu a kirir el ouchais el eko er kemiu, e kemiu a omriid er ngii el mo er a bek el state. Kora kmal ungil merael. Ng diak me di dedu el tekoi er a Belau me bo lodengei er a chad. El chai tia kid el youth policy er a loruul er ngii a rua Kiru, a rechad er a Ministry of Human Resources, Culture, Tourism and Development. A mo di mo er a action plan. Mo er ngii a ikel programs el loruul el obengterir a rechad er a Ministry of Justice, me a Ministry of Education, Ministry of Health and Human Services, el mo meruul aike kid el kleim el tekoi, el sebechel ngii a mo cheldellel tia el dedung youth policy el obengkel a ikel mo mekedmokl el uase a re youth ngerang a mo er ngii el programs er a chelsel a beluu er a Belau el mo sebechir el mo part er ngii, e mo sebechir el ngar er ngii er a klengar er tir. Me te omuchel er sel health and healthy lifestyles, a tekoi er a omengetmeklel a bedenged me a le a mental health sel tir el youth a dilu sei a kmal klou a ultutelel er tir me ng se Ministry of Health and Human Services a mo obengterir el oureor, el rokir el telengtengil a klisichel a bedengel a chad. E sel kuk education, skills and employment, a Ministry of Education a mo obengterir el oureor, el aike el rokui el techall er a tekoi er a omesuub me a skuul, me a omesubel a uase ngera sorir el ureor a loruul, le ngera kora sorir el mo meruul sel bo el mo klou el chad, me ng sebechir el kuk olengeseu el omekeroul aike kid. E a kuk Justice, Protection and Social Inclusion, a kuk Ministry of Justice a mo olengeseu er tir, e te dmak el oureor. E aike kmal meklou a ultutelel dirrek me ng, ak mera el di oureng el uase a te mo uldimukl a rubekul me a remechesil Belau a Ministry of Justice, e melekoi er tir me te olengeseu er tir. El aike el tekoi er a uase ng kuk mekerang el olengeseu er a remekekerei el chad me bo el feel safe. El selbechakl er tia el beluad. El teloi er a rebek el chad el diak el kora mo er ngii a kuk mo mekngit a rengrir e mo commit a suicide. O, e sel ongeuang me a ongeim, aike el Ministry of MHRCTD a mo mesisiich el oureor el kirel aike el participation in politics, culture, arts, and environmental protection, me a strengthening and enabling the youth er a beluu er a Belau. Aike kmal ungil tekoi el ng, el chang ak bo er a omdasu el uase ng ngar er ngii a WIOA, el sebechir el olengeseu a funding er a training er a tekoi er a ureor. E dirrek el ngar er ngii a Belau National Museum, me a tekoi er a culture, el kuk director Kibelas, me a rua director kuk Pia, mo er a museum, el olengeseu, e kom kuk mo er a environment, me ng ngar er ngii a rua Doctor Kolbu, me a rua NPCC, Charlene, a National Environment. O, me a PCC. PCC CRE sel Cooperative Research Extension. O, ng ngar er ngii a bebil er a project el merael, el kuk rolel a agriculture. O, e tirke el kmal blechoel el kora rengalek er a skuul a sebechir el obengterir e mesuub a tekoi er a aquaculture me a agriculture. Ua kmal ungil, aika kmal smiich a renguk er ngii el tekoi, e kmal oldubech, me ak kmal mereng a sulem el kirel, e chelecha tia kid a uchei er a debo dongesimer, e ak mo meskau tia el ker. Ng betok el meklou el chad a kmal ungil sel program er kemiu er a debate, er a Youth Day. Ng di betok el meklou el chad a kmal di uase ngera uchul me te di millekoi a tekoi er a Merikel. Se ng locha sebechem el mo smodii el uase tirka el ngalek te milkerang e ak medengei el uase kemiu me kom sebechiu el melekoi el tekoi er a Belau, ng di ngera uchul me te kuk tir a mle sorir el di tekoi er a Merikel? Mera er ngii, aki mesterir a heads up or invitation er a 1 month out, 1 month prior. So, a kuk uldesuek a uaseng a dimlak el sel klou a temir el oliuid aika el tekingir el mo tekoi er a Belau. E te mle prepare aika el kuk statements er tir el tekoi er a Ngebard, e a uriul er a tia el initial invitation, e aki mle ask er tir el uase bo el tekoi er a Belau. So it's definitely, I'll take responsibility for that on behalf of our ministry, el uase mle sebecham el mesterir a maybe, klou el time. Yes, klou el time el prepare. E ng mle sebechel el ungil a outcome el kuk deliver aika kid el tekingir el tekoi er a Belau. So, kmal ungil. Definitely it was a time constraint on my observation. Oh, okay. Le klou a temir me a preparation a mlo ungil, le sebechir el mengetmokl a statement er tir el make sure el uaseng. Oh, e me chelecha tia kid a ongtir a rechad er a beluu e kiru el uase kede suub isei, e merekong e kede dirrek el olengit a ngeso er a rechad er a beluu. Tirka kid el rubekul Belau me a remechesil Belau. Sel ngar er ngii a tekoi er a Mechesil Belau Conference. El olengit tir a rengalek er a skuul el mong. E kele sebechir el kuk ngoititerir a rengalek er a skuul dirrek el mo teloi er a remeklou el chad, el sel practice er a conference, el kuk involve er tir. El uase me di dolekoi a tekoi er a Belau, me dosaod a sers me a omenged me a ngerang, el di melekoi a tekoi er a Belau, e ngera kuk somiu el oker me ki mo osisecheklemiu. Kired, ng diak el sebechir a rengalek el di mekiis e de expect er tir el di tir el suub. Le chelechang mera el taem e kmal ngar er a temel a ngalek el mekiis el mo skuul e mei e soad el ngak a kuk oldubech a tekoi er a ureor me ng kmal soak sel uase el bo er ngii a part time el job me a urerir el loruul. E ng kuk ngar er a ikel temir el sebechir el kmal di mesuub a tekoi er a Belau. Kmal kirir a remeklou el chad el kuk mo olengeseu. Me aika kid el bai er aika el bek el state a lebo er ngii a ta er a programs er kemiu e kau e oungerachel el kmal ta ng sebechem el osisebii sei kid. El uase ng mo er ngii a program el te mo er a bai, sel lebo er a rubekul Belau me a remechesil Belau, sel lebo er a bai er aika el bek el beluu, e te oleker er a rengalek er a skuul el mei, e kuk mo er ngii aike el program el olsisechakl er tir a tekoi er a Belau me a klechibelau er kid. Klechibelau me a klechibelau er kid. A sebechek el di share el uase ng kora mlo ua el dimlak ki kmal kaudengei el uase ng mo betok a activities er a youth leading up to tia kid el March 15 Youth Day. So, se er a ki mo er a skuul el meruul a outreach, e a kuk Bureau of Cultural and Historical Preservation, el ngar er a eungel a MHRCTD, a mle launch er sel pilot project er tir el mo er a di mle three school, di mle Koror, GBH Harris, KES, GBH, me a Airai Elementary School. Oh, okay. E a mle moktel sel pilot project a uase tirka el ngalek el bo losuub a ngloik er Belau, a sols, a delal a ngloik, a sols, me a ruk. E mle ketengir. So, without realizing, aki kora ministry er kemam a ultebedii a program el address er a one aika kid el issues er a rengalek, like, disconnection to culture came after those, aika kid el mle ta el three. Disconnection to culture a mle ta er ngii. E dimlak el, aki mle expect el uase, oh, a di private school a mo melekoi ikang. No, mle ngii a public school el melekoi. Disconnection to culture, cultural heritage. Me ng aki dirrek el realize el se ng a rengalek er a school, or our youth, omsend er a sel ta el sils er tir a Monday to Friday. Klou a temir a ngar er a skuul. Uaisei. Ng kired el oureor el obengkel a MOE, el uaseng, okay, mekera dolisiich aika kid el. E mla er ngii a one er a chad er a museum el mle already suggest el uaseng, a bai ungil el bo er ngii a Palauan Studies curriculum, ng diak el di, le ngar er ngii a one er a skuul el kuk di sel om junior high school e ke mesuub a tekoi er a Belau. Me a ngar er ngii a kuk di offer a Palauan 1 and 2 as a elective. Me ng a bai kirel mo regulatory, elementary, te mo er a basics el mera el. O, basics el mera el mo. Di ungil mo, el mera el mei er a high school. Me sel er a high school, e mo er a Palauan, er a freshman, sophomore, junior, senior, ke mo mesuub a teletelel a siukang me a kuk ngerchelem as a ngerchelem as a girl, a redil me a lechub e ng ngerchelel a siukang. A di bo bang a mesisiich er aika kid. Di ng mera el kirel mo er ngii a regulatory er a mo consistent, mo oter. Osorou er a standardized, yes. O, er a bek el skuul. El a se er a lekuk el temam el ngar er a elementary school. Ngak a mla er a elementary school er a Ngchesar. E ng mle ngar er ngii a sensei er a omengaus el oruikl me a kuk ngar er ngii a sensei er a sers me a ngar er ngii a sensei er a omengitakl me a omeloik. Me aika mle part er a curriculum. Me a lechetim me a lsoam e di kirem el mo er tia el class. Di tir a mera el kora ungil, mera el ungil. El time, o, el lmuut el mekerekikl tia el bo el bek el skuul el ngar er ngii. O, e ak kmal obengkem e kmal oldubech er tiang. Ng ungil el bo er ngii le ng diak el ngerang. A rechad er a beluulechad, sel moliuekl er a beluulechad, a ngalek a lsekum ng melekoi more than one language. A lsekum a ngalek a melekoi sebechel suub a betok er a chimo el tekoi. E a scholastic er a IQ er a ngalek a ngmasech. Me ng kot el ungil sel kuk te ngar er a Belau, kede melekoi tekoi er a Belau, e diak dobes er ngii, me tirka el mekekerei el chad sel longterir a ng ungil sel suggestion er ngike el chad er a museum. A bo lerellii el lmuut el mo part er a skuul, le ng el a komes er ngak a 52, e uchul me ng diak kubes aika el tekoi er a Belau, le ki ulemuchel er a kmal dirk ngalek. Uaisei. E kede mesuub a tekoi er a Belau me a ngloik me a omengaus me a ngera el di tekoi er a Belau, a sensei sel bo er a class, e ng ta el sikang el di tekoi er a Belau, ng diak a chimo el tekoi er a Merikel. Ng ngar er ngii a resechelik el dirrek el te mla mo kiei er a ngodech el beluu, el melai a rak, el okedei el rak e mei, e sel lolekoi tekoi er a Belau ngii me a dirk el bla er tia el elii. O, me a lsekum a rengalek a omuchel er sel kekerei, me a sebechel a tekoi er a Belau el te mla dirk a sponge er sel preserve er ngii. O, oi. O, a kumdasu e ng kmal betok a ungil uldasu me a diak el sebechel di national government, diak el sebechel di amt er a beluu er a Belau el kudmeklii, e kmal kired el mo dmak el rokui. Kired el mo dmak el sel mera el klechibelau er kid a kirel rokui el chad a mo locha a chimorir er a ureor me. E le tia kid a temem el kuk mo closing statement, me kuk mdu ikel kmal soam el mo er a rokui el youth er a Belau, me a remeklou el chad el ngar er ngii el orrenges er kid me a remomes er tia el show er kid. Okay, so, ngar er ngii a bebil er a activities el merael, el chang el mo April 1st, uaisei, April 1st, e ng ngar er ngii a baseball and basketball training camp. Ngar er ngii a omesuub er a iakiu me a basketball. E aika kid el camps a merael er a Asahi me a PHS Spiders Gym, el ki mle partner el obengterir a rechad er a Taiwan Sports Ministry me a MOE. E ng ngoititerir a professional coaches me a trainers el mei er a Belau el obengkel a kuk kora youth delegation er tir. Me a lsekum ng ngar er ngii a ngelekiu el interested e ng temel a intersession me ng te ngar er a break, me a lechub e sel after school, e me a lsebechel, sebechem el nguu a ngelekem el mong, e sign up. Ak mle confirm er ngike el one er a representative er tir el chad er a Taiwan el uase anytime and any kid can come and join. Ng ngar er ngii a dengua el sebechir el call er ngii me a Sebechem el call er a obis er kemam, e, sel dengua. Oh, yeah. A dengua er kemam er a Division of Youth and Career Development is 488-8584. 488-8584. Se direct line el mei er ngak. Me a lsekum ng ngar er ngii a kerim el kirel tia el program, aki oba schedule, like, ak dirrek el mle post er ngii er a Facebook er a Ministry of HRCTD, sei kid a Facebook er a ministry er kemam, e ki blechoel try el oltobed a programs er sei kid el social media outlet. Me a lsekum ng ngar er ngii a kerim e ng sebechem di call e ak direct er kemiu el mo er ngii kid el chad. Ng di merael a camps er chelechang el ngar er a Asahi Ball Field, me a Palau High School Spiders Gym. Sei kid a kuk venue er a basketball. A Spiders Gym tia el di across er a Rock Island Cafe. Oi. Oh, okay. Ngar er a Medalaii. Me a leko mo dengua el mo er a Kiru, e send er a rengelekiu el mong e ng te dirrek el kmal sebechir el mo have fun. Te mo ngar er ngii a resechelirir e mo ungil a rengrir el kuk mesuub a ungil tekoi. I see. Me a lengar er ngii a kuk kora somiu el mo medengei el kirel a youth policy, e ki kmal willing el email er ngii, or a lsekum ng diak mo email, e ng sebechem di omekedong er a obis er kemam, e ki print e bind er ngii for you. Oh, kmal ungil. El a tia el kom a mo merek er ngii er oingerang me ng mo sebechiu el Chelechang kuk share er ngii el mo er a bek el chad er a beluu. Oi, chelechang ng mla mo merek, di ta el action plan a ki mle revise er ngii, 'cause a ki mle kora revisit er tirka el stakeholders me a ministries el di confirm a ikel ngii a mle strategies for each el objective. E ngiang, me ngike el consultant er kemam a di clean up er ngii. So, technically, it's already finished. Mle call er a minister, mle soal present er ngii el mo er a president el kot. So that's in the works right now. Sel return a minister el ngar er a off island, el ngar er a official business. Sel return er a April 4, e sei kid el se ko final stage er a tia el process e ki present er ngii el mo er a president e sei kid e ia. Me ng locha around er a April, May, kemiu a sebeched el launch er ngii. Yeah. Ng diak kmal ungil tekoi me tia kid a kuk kora er a omorael, e a kulengit el uase, kau a dirrek el tia kid el department er kau a media and communications. Me a kulengit el uase, a lengar er ngii a youth el kuk interested er a tekoi er a media, e aki kmal invite er tir el part time, me a lechub e te kuk di mei el mo join er kemam el host, e me a like medengei me a kuk el ngar er ngii a resorir, e kom mo ouchais el uase ngar er ngii a avenues er a kuk tirka el media companies, me a rechad el meruul aika el tekoi er a media, el kmal welcome er a youth. Yes, so me might support di call and I'll connect you to whoever, especially Irene. Oh, and there were a couple of schools where ki oker tia se ngar er a soam el meruul er ngii er a ta er a klebesei, e mla er ngii a photographers, me a videographers. So there is an interest. Me a ungil. Me a even me a rengalek el sorir el host a shows, el being an anchor, young woman, young man. Ng kot el klebokel e te dirrek el kmal smart, kmal sebeched el betok a desuub er a youth. Oi. Me kid a kuk mermang er tia el ulebongel, me ak kmal mereng a sulem. Bai kmal mesaul. Oi, e tia diak di el ta el omei a Kiru. Ke mong e mo blechoel el mei, a lsoam e kuk ngoititerir a rebebil el obengkem el mei. Le kede kired el omerk er tia el mo mesisiich, le betok a remeklou el chad el mla merael, me a on their way out. Me kede mekerang tia el bo el ua da bo el mesisiich, e kede melisiich er a youth. Oi. Sebechek di mereng a sulir tirke el kuk mle olengeseu er a school outreach. Soak di mereng a sulel a Chief Raymond August of Division of Employment Services and Office of Labor Compliance, me a dirrek el Eang el Mariur from PCC Cooperative Research Extension Office. Soak el mereng a sulel a Chief of Staff Landisang Kotaro, me a dirrek el Minister Ngiraibelas Tmetuchl, el ngii a ulebengkemam el mo er aika el each school. Oh, me a ungil. Me a ungil, me a ungil a team er kemiu, e ak medengei el uase sometimes kom locha mo feel el uase kom ngesonges a rechad. Me le blak a rengud el chimo el beluu el olengeseu er a re youth. Le tirka kid a mo klisiched, e medad, e dingad, e chimad, le te mesisiich a bedengir e kuk merael el mo meklou el chad. Me kmal mesulang, me kuk next time. Oi, sulang. Okay. Thank you, everyone. Until next time.